Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana lihaza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Tomabbiki engkae mattumani lalenna iyewe suma barakkae, alhamdulillah wa syukurillah. Engkasiki melo mewaki siraga-raga lalenna acara Dialog Klinik Kalbu ri Radio Suara Sadia, wettu mangoloewe selama 15 menne sibawa alena gurutta untuk bali pakkutanang engkaewe ritarima, masih melalui surat. Ini belum kita bahas melalui dengan pesan singkat atau SMS. Oh, iya. Alhamdulillah, kita memasuki malam ke-20 Ramadan atau hari ke-20 Ramadan 1428 Hijriah. Pakkutana melo ribali naritu pole ri Suryanto di Lamedde. Lamedde ga Lamedde? Kecamatan Lamuru, Kabupaten Bone. Ya. Korini permasalahanna siddi ayat ri surah Ali Imran kuliah saleni. Ya. "Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ard uiddat lil muttaqin." Yang dipermasalahkan di sini "wa jannatin arduhas samawati wal ard." Koni meni makkeda surga yang luasnya seluas langit dan bumi yang disediakan untuk orang-orang yang bertakwa, uiddat lil muttaqin. Kalau dalam ayat di atas disebutkan bahwa surga itu luasnya seluas langit dan bumi. Bagaimana dengan neraka? Di mana letaknya? Oh, iya, iya. Iya. Jadi, dalam keyakinan kita, iya, surugae nennia ranakae makkukue engkani. Iya. Iya, iya. Engkani. Iya. Saba iyaro siaga egana aya narampe Puang Allah Ta'ala, nyangkut masalah suruga sibawa ranaka, semua menggunakan fi'il madhi. Iya. Betulna engkani pura tu. Iya. Pura. Engkani ro, engkana. Iya. Jamo makkeda tegi sule monro, pa mega matungke de missengngi, de misseng onrona to? Iya. De misseng onrona. Jadi, ero engkani. Kemudian, iya, iyaro narampe Puang Allah Ta'ala, iya, "Wa jannatin arduhas samawati wal ard." Iya. Tapahangi yolo dalam bahasa Al-Quran itu, juga dalam bahasa Arab, iya, iyaro kata ardon, sakkana. Yes. De narampe Puang Allah Ta'ala lampena. Oh, iya, iya, iya. Iya, ko mabbahasa matematika tauwe, iya, kalau umpamanya itu ardon itu empat segi. Iya. Iya, pareke sisi. Iya, narekko pada-pada manengngi ero sisinna ro, berarti masalah pappa. Oh, iya. Iya. Ya mokko malampei nasakkana, berarti makkedaki malampe kan? Iya, iya. Segi panjang. Segi panjang. Iya. Nah, itu namanya arduhas samawatu. Oh. Jadi, nagambarkangngi Puang Allah Ta'ala, ko magatti napahang idi makkukkue tau, maka dia telah ardu makkeki luanna. Iya, iya. Tamatoni lampena sibawa sakkana. Iya, iya, iya. Ya. Niki biasa tidi ko mabbettuakki yarega maccaramaki dipake iya, iya, itu suratu Ali Imran ayat 123. Iya. Ya. Ya, 123. Iya. Itu, "Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ard." Nakia, iyaro sakkana denre, betul makanya ki luanna. Iya. Apakah 4 kali 4 begitu semua kan? Iya. Jadi umpama ke 100 metere kali eppa, Iya, 400. 400, iya. 400 meter isinya. Iya. Kan isinya begitu. Iya. Nah, iyaro sakkana suruga. Iya. Nangakuini kan? Iya. Makkeda tesi wala monro ranaka. Ranaka sinakutanang. Iya. Kada iyaro ko suruga, kaminang malebbi'e, iya kaminang matanre. Ya. Ya. Ya tosi ko ranaka kaminang majai, kaminang mariawa. Ya, ya, ya. Iyaro kaminang mapeddi iyaro anunna. Pappepedding. Lalu dalam ayat lain ini dikatakan, "Yauma tubaddalul ardu ghairal ardi was samawati matwiyatun biyamini." Ya. Esso kiamat matu. Iya. Ya. Tubaddalul ardu, ripasellei tanae. Iya, iya. Berarti engka memang itu ripasellei mero. Iya, pasellei, iya, iya. Sellewi. Tanae. Engka to matu ro rialangi rampe Puang Allah Ta'ala. Yauma natwis samaa. Iya. Ka tayyi sijillil kutub. Ileppi. Ya, piro tanaero. Iya. Nappa ya, sanna seppiro koro matu, iyaro matu tala pappasellena ro tala ahera. Iya. Makanya sesana ro anre guru tu makanya pada mi narekko seddi tau, iya, naseppirengngi pisoe ki seddi bolo loppo ki umpama keroi renrinna ro. Iya. Itu perbandingan kecilnya dunia, iya, dengan akhirat nanti. Nah, sebab itu, pappenyamengnge kan, maega fi matu ki akhirat na iya ki suruga makkutoro pakkasessangnge. Iya. Mari kita lihat, segero gana haddese narampe Nabitta nennia pahana ro ayae. Iya. Makkeda matu narekko kamani lino. Iya. Itu gambaran ya, saya Puang Allah Ta'ala, itu gambaran yang bisa kita pahami. Iya. Maka dia ro ranaka ere massusulo yawai. Iye tanae matu, nonroi matu bangun Puang Allah Ta'ala patettongi suruga sibawa ranaka, ko matu he. Oh, iya, iya. Yalai ye, yalai. Yalai, iya. Dihilangkan, bukan renovasi. Iya, dilipat. Tapi diganti, iya, diganti to. Pasellero. Sola-sola maneng to. Iya. Solani. Iya. Na iyaro ranakae massusulo yawai, suruga, iya, massusulo yasei. Oh, yase'na nonroi. Jaji yawai ranaka. Iya. Kemudian yasei suruga. Suruga. Makke pe monro ekko. Tajani matu. Iya. Tajani. Pak, de tu di kumasakar korang mateppe mo, ko de mateppe, lain ceritamu. Iya. Pak Puang Allah Ta'ala makkeda, "Yauma tubaddalul ardu ghairal ardi was samawati mutwiyatum biyamini." Iya. Ileppi i nasaba akuasangenna Puang Allah Ta'ala. Iya. Nah, ko iko lo pikkiri de mulle, de matu na de mulle rate, Pak. Iya, masalah gaib, masalah gaib, betul. Ya. Tepperi bawang. Iya. Ya. Ko nulle mulle manalisa pi de mulle momo mucua ulummu de to mulle ratte iyaro hakiki maka mappakki gambarang mi nappitau Puang Allah Ta'ala. Takkenne lino de le pikkiriki. Iya. Apalagi ini harus lah, ya. Nera ba lapi-lapina tella ya, de. Buttina to, iyaro lapindo to. Iya. De itu le, de paga bulle lape lettu mako kue. Iya, paga. Iya, iya. Daripada lapisan tanah moro nonroi. Iya. Ina nasappai gas, padahal messue bahaya. Lumpur. Lumpur messu. Ya, macam-macam begitu ya. Iya, iya. Akhirnya gambaran ro engke narampe Nabitta sallallahu alaihi wasallam, kisung passalenna ro denre. Iya. Iyewe. Jadi iyaro to makkutana kalau pele missengngi madeceng. Iya. Coba abbacaki kitta tafsir maega. Iya. Bangsana ro kitta'na anre gurutta Mutawalli Sya'rawi itu menarik sekali, menarik sekali, cuman masuli-suli mellina iro pura welliro cuman baru sampai Suratul Qasas. Iya. Hargana 1,5 juta itu. Iya. Masih pola ada, Pak, Allah. Iya. Tacciceng to mappidato massi, Pak. Iya, iya, naro. Saya kira jadi, ko musappai ranaka mufai monro, tajenni. Iya. Ko kamu tu lino ko monro. Iya. Ko monro. Ko tu suruga monro? Cuma barangkali sedikit, karena ini sekarang ini banyak sekali, apa namanya, mau mengambil pendapatnya Barat dalam hal ini, sekuler. Ya. Ini bagaimana menurut Pak Anggota? Seperti ini yang tadi ini, maka ada, tegi ni mora naga, berarti ada mungkin kecil di paham-paham sekuler ko ini. Ya. Puang Allah Ta'ala missengi. Iya. Yasengnge teppe. Iya. Anu de' nawedding rite tepperi. Iya. Itu kengka. Iya. Pak, kalau kita kenyataan teppe itu pattongeng misalnya. Iya. Pattongeng, iya. Pattongeng. Iya. Jadi ko lopo mita, iya, jadi ko temu teppe. Nah, jadi padangi mati, temen ko tanang kale, ko teppe mako. Iya, iya. Gitu? Iya. Ning moro, Pak. Tentu na taje pappebalina, kan? Iya. Maksudna ero makkeda, kan makkukue ero engka pendapat biasa dibaca ro makkeda, yakko ki Indonesia makessi diterapkan yero sekuler karena bisa maju. Iya. Ya, ya. Bagaimana? Yero masalah ki. Yero idi paddissengetta tennia untuk lino simata. Iya, iya. Iya. Iko bacaki akorang, bacaki hadis, mappalaoki makkue, Iya. Memang lino, tapi akhirnya pasti ke akhirat. Iya, iya. Ya. Jadi mappikkiriki ini memang beda dengan sekuler itu atau pemikiran-pikiran di luar Islam. Iya. Dia mempelajari alam ini tujuannya duit. Duit, iya. Duit. Iya. Ya tosi mempelajari Al-Quran, hadis itu tujuannya hidayatullah. Hidayatullah. Iya. Melo mi ala petunjuk. Petunjuk. Ko tabbuttu dah kelang, ko satuongo Puang Allah Taala. Mateppe'ki si, tattami teppe. Oh, iya, iya. Itu saya leno kayak magai. Iya. Contoh saja toh. Iya. Kalau dia mempelajari manusia, toh, Iya. manusia. Dia hanya mempelajari masalah umpamanya mata. Iya. Nah, kita pelajari ya pada akhirnya kalau dia lebih, Puang Allah Taala kuasa. Kalau tetap makkita ro na padahal anu mau. Iya. Nah, itu saya leno makkeda pegi sarafna yang polekko, polekko, ya, untuk kongkar to malasa, pak majasuli. Jadi, Iya, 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 iya. Ya. Jadi, dokter betul-betul dia tahu, tapi ujungnya adalah duit. Iya. Tapi ko idi de, engka maki, subhanallah, Iya. mapaccing Puang, kuasa tongo Puang Allah Taala. Oh. Manengka wedding mette tau padahal appongenna pole ko tana. Iya, iya. Nah, kemudian tu olokolo e. Sarafna mi rekeng. Saraf itu, Iya. Piku carana mette, Iya. Piku carana nanna, piku carana ca, piku carana nateri. Iya. Ah, ya, ku isappa nangka disutu, oh iya, pole ko. Itero alurunna iyaro denre saraf e, nengka wedding mette tau e, nengka diterimaga, Iya. maka di subhanallah. Puang Allah Taala pakengkai, Iya. anu engkai pole ri anu de. Iya. Itu? Iya. Jaji, oh, kuasa tongo Puang Allah Taala. Apa na de? Iya. Okko kui masolangi pakkoie. Oh, iya. Umpama masolangi ro sarafna matae cedde, Iya. Wedding yalaki bitie ya, pakai tu engka sarafna nataro ki bitie koe, sarafna ro sere'na. Iya. Iya. Aga tu masolang tu ko ya sere'na koe. Jaji tu kongka to masola-sola ni. Iya. Ya ale ko riawa ro. Bitina. Inappa bitina, nappa anu. Maka tu poncing itu, wah, itu pun, Puang Allah Taala natari mompo poncing. Sebab kongka juku matu ko masola ko takkale taleng, wedding lapa na yala, iya, yattippe ko. Tania juku na teyala? Tania, juku itu moto. Oh, iya. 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 Ya, pokoknya sebagai tambah cedde, berarti paham sekuler tidak bisa dikembangkan di Indonesia. Ya, ndak. Kemudian pertanyaan berikutnya, tongeng ke yero Nabitta, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, merupakan kuritu makhlukna Puang Allah Taala pertama napancaji Puang Allah Taala, kemudian ipancaji pole ri cahayae. Kurini millowi penjelasan makkeda dalilna. Iya, baik, iya. Al-Quran maupun dalil sunnah. Iya, iya. Iya. Jadi, eko pammulangi pancajiwe,